Hramthawk donnak biachim dingah Pu Ram Mang upatnak he kan in sawm. Ka phun hawi Chinmi vialte hna, nihin hi kan phunpi hi tho ni a si. A kan hringtu kan pupa hna nih an tlaihchan tuk i kum fatin an tuah tawnmi a si. Kum voi kum voi kan ti lengmang mi kum pakhat chung i kum khat chung i a hliah le a caang a khiaktu ni a si. Fur rawl kan ṭuan dih i ṭhal rawl lawng ṭuan ding a tang cang. Kum khat chung ei kan ngei lai maw tiah kan i tuak kan i tan ni zong a si. Cucaah cun kan pu kan pa hna nih an sunhlawih tuk i hiti hin hla an phuah. Kawl ah facang buh zuan lang ka ti ee. Tho, tho thla man, tho thla man zu va hrawn thlai mai le kan khua te maw kan sian lem an ti. Thawkzuka 47 kum ah Falam ralkap Laimi kha Mirang bawi nih bia an hal hna. Kannih cu nunphung ni kan ngei hna i kan upat tuk hna, nannih tah nan ngei ve maw an ti hna. Kan ngei ve ko, tho kan ti, tiah an leh hna. Cu tikah Mirang bawipa nih, cuti si ahcun nan khua va tlung u law, nithum in tho va hmang u, tiah ti hna. Cuti cun kan ram ah hin niwin chan hlan vialte kha tho ni cu nithum zungkhar piak a rak si tawn. Cuticun miphun ngan deuh vialte nih hin an nunphung ni cu an upat, an tlaihchan. Tahchunhnak ah Tuluk kumthar, Kawl titoih, India Deepawali, America nih Halloween ti bantuk khi an si. Kannih zong hi kan Lai phung biaknak kan kaltak tikah kan Lai nunphung ni vialte zong kan hlonh dih. Nunphung le biaknak kan rak cawh sual caah a si. Laimi cu kum khat ah kan nunphung ni voi 13 a ngeimi phun kan si. A zapi tein kan hlonh dih. Khuachia biaknak a si kan ti. Cucaah nunphung he aa pehtlaimi ni a ngei ti lomi miphun ah kan cang. Miphun dang nih an nunphung ni tampi an ngeih lio ah kannih cu pakhat hmanh kan ngei ti lo. Miphun tling pakhat sinak caah a tlawm bik thil pathum a hau. Cucu umnak hmun vawlei, hmanmi holh, zulhmi nunphung cu pathum cu a tlin a hau. Cu chungah pakhat kan bau a si ahcun miphun tling kan si kho ti lo. Kan va si hmanh le miphun tenau cikcek te khi kan si hnga. Cucaah cun CACC nih nunphung ni a ngeimi miphun si ve hrimhrim dingin tho cu an thawhpi ṭhan. Cu tho ni ahcun Bawipa sinah thlacamnak in kan thawk. Kan nunphung laam in kan laam. Kan nunphung rawl kan ei. Kan nunphung thuam kan i thuam. Kan nunphung thuam vialte zong hi chanhlun mit he chanthar mit he hmuh awk in kan chuahpi. Kan Bawipa sinah lunglawmhnak bia kan chim i cuti cun kan i din tawn. Cucaah kan Lai tho cu a sunglawi hringhran, a sunglawi hringhran. Lamhlapi mit in a kan telpi tu kan phun hawi vialte hna. Nihin zong hi tluk in a sunglawimi ni sunglawi cu sunglawi taktak in hman kan i tim. Hman zong kan duh, hman zong kan i tim. Asinain kan chip le kan chep ruangah kan tlam a tling lo. Mibu in um khawh a si lo. Vawleicung khuazakip i a ummi kan phun hawi vialte nan kan telpi khawh nakhnga kan ti i a caan zong kan ṭhial. Voidang bantuk zinglei tuah loin zanlei panga ah kan ṭhialnak a si. Ramchung i a ummi ka phun hawi vialte zong kan ruat thiam u, a ruahzia kan thiam u tiah nawl kan duh hna. Nan zapi cungah lawmh bu tein Hakha ca le nunphung bu.